Ara la lim ni ɣöö ŋum ba lat. Cɛ ner yɛn wä dial wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, cɛ ner kä Africa, cɛ ner kä America, and then cɛ ner kä Australia, kä cɛ ner kä Australia, tha̱a̱ŋdɛ thaa 9, tha̱a̱ŋdɛ thaa 8:30, thaa 8:30 kä Australia, and then wanɛ mɛ kä America mɛ, tha̱a̱ŋ state nä, ni ruacɛ mɛ thaa 7 kɛ run waŋ, thaa state nä thaa 8, kɛ thaa 9. The same thing bä kä Australia, kä dirɛ kä East Coast nɔ, kä Canada bä nɔ. And walɛ mɛ, Sunday ɛ on 16. Sunday ɛ on 16 walɛ mɛ. Bä ruac bä kɔla nɛ ɣöö ilan, ɣöö ŋu mɛ ben ŋära lɔŋ bä kä tɛ ti ŋuan ti ci tuɔɔ dhɔran ti ban liŋ. First, bä ruac kɛ mi nan ci tuɔɔk kä US kä mi tuɔɔk kä South Dakota, ca bi ruac thin alɔŋ bä lar yɛ ɣöö nyimandan mi ci tɔɔy kɛ nyimandan idan mi ci yiëëdɛ jiɛn kä South Dakota, mi ca näk kä South Dakota, ba tɔw kɛ cäŋ kä 5, but kɛ cäŋ kä 4 kɛ on Friday, ba wä muc kɛ final look. Ram ma go̱o̱r wä, ma go̱o̱r wä bi wä niɛn kä South Dakota kɛ Friday, ciɛ kɔn i̱ te kä America mɛ lät naath, but mi ci lät, bi rɔ muc kɛ ithin ŋotdɛ kɛ cäŋ kä 5 kä pay 9. Cäŋ kä 5 kä pay 9 jɛn ba tɔw ni jɛ, kɛ cäŋ kä 5 kä pay 9 jɛ nani ba tɔw ni jɛ. Kɛ final look, Friday cäŋ 4. Friday cäŋ 4, final look. Jɛn gua̱a̱ nanin banɛ wä gui nɛ jɛ. Ram ma go̱o̱r wä bi wä bɛ rɔ rial kä ma ti kä US kɛ ti kä state ma nan bi rɔ du muc kɛ ithin. Kä news kɔn Jubɛ tɛkɛ ta̱a̱m riöp riöp cɛ deployment lar yɛ kɛ diec, cɛ rɛ mi ca liŋ bä kä cäŋ nɔ kä ca liŋ kä Nyandɔw kä ca liŋ kä thaŋ kä Manuɔrɛ diaal. Jubɛ tɛ ta̱a̱m riöp riöp. Deployment mi di̱i̱t tɛ thi̱n. Run banɛ tekɛ run kä yɛ, yɛn ji̱ Jubɛ run waŋdan kɔn diaal a jɛ tekɛ wun nɛ, kɔɔd ɛmɔ ba tuɔɔdi. Run kɔɔd ɛmɔ ba tuɔɔdi. Kɔɔd ɛmɔ jɛn bi ŋuan diaal kɔth tɛ ti ŋuan ti bɛ kɔth rɛy Jubɛ. So kɔɔd ɛmɔ run, decision ca wä mɛk ja̱a̱ŋɔ kɛ kui̱ gaat nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn in ca yiɛn ɔ, banɛ jɛ guiy run. Decision ɛmɔ ca mɛk ja̱a̱ŋ kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱r ti ca yiɛn ɔ, banɛ jɛ guic run. TikTok, ŋän bä tekɛ bä la takɛ TikTok kɛ yom kamis. Kulɛ Thursday kɛ yom kamis. Every Thursday bä la takɛ TikTok, bä ruac thi̱n. Mä go̱o̱r bi ŋä follow kä TikTok, bi ŋä follow ca gɔrä James Cuɔl. Kɛ ciöt in ca gɔrä jɛ bia wä jiɛn wä ni mi thi̱n kɛ wä tram kɛ ciöt mɛ la kueŋ mɛ la nhɔwɛ. Mɛ go̱o̱rɛ wä ni a bi TikTok dɛ kɛ bia wä guɛ bia wä search bi thurɔ dɛ wä jiɛ thi̱n. Ca gɔrɛ James Cuɔl bi thurɛ dɛ bia wä jiɛ thi̱n bi ŋä wä follow. And then bä TikTok bɛ la lialɛ kɛ yom kamis, kɛ yom kamis la lɔŋ, which is Thursday. La lɔŋ a jɛn cäŋ la lɔŋ la dɛ la takɛ nin bä kɛ lɛ dɛ yɛ Thursday jɛ la lɔŋ kɛ ŋä. Bä kulɛ te guam a lɔŋ kɛ ŋä mɛ dee ruac a gɔaa kɛ TikTok kɛ time mɛ gɔaa mɛ dee gɔaa kɛ yɛn ji̱ Africa kɛ dee gɔaa kɛ ji̱ Europe kɛ dee gɔaa kɛ ji̱ Australia. Bä kulɛ te guam mɛ gɔaa mɛ dɔŋ dee jɛny thi̱n kä TikTok. Ko nɛy ti ŋuan bi la thi̱i̱ŋ ɛ kɛn dee ŋä ŋuci bä kä TikTok ɔ dee ŋuci TikTok ciɛ la lɛp ɔ di na la bi la niö thi̱n kä ŋuci la ruac mɔ. Bä ruac kä rɛw bä ruac kä TikTok. And then kä Clubhouse, takɛ page mi ca gɔrɛ White Army, I believe dɔŋ bɛ nyɔk kɛ resume. But mi dee la ruac kä show wurɛ mi ca lɛ John Wucaŋ ɛlɔŋ. Ɛ jɛn gua̱l a ruac thi̱n mi go̱o̱r bi ɛ guɔ̱ɔ̱r bä kä John Wucaŋ show kɛ bi ŋä guɔ̱ɔ̱r kä mi ca lä ma nyum ji̱ kɛ bi ɛ guɔ̱ɔ̱r kä White Army show bɛ lɛpɛ ni̱n ti bä rɔ rialikä, bɛ rialikä. Time bɛ la tuɔɔk kɛ jɛn ni kɛ run waŋ cɛ kɛ taamɛ kɛ jɛn, Kɛ jɛn yom kamis kɛ run waŋ cɛ kɛ nyin ku ki̱n ɛmɛ saa 7, saa 8, saa 9, dɔ̱ŋ manä thaa 12 nä. Kä dɔ̱ŋ bä wä thuɔ̱thin kɛ thaa 11 kɛ cäŋ däär bä wä thuɔ̱thin. So kä TikTok nɔ. Kɔ ci time thiec. A jɛn guam bä la wathin. Mä ti kɛ mä go̱o̱r bi bä thiec kɛ ti mä guiyi. Mä go̱o̱ri mä ci tɔ lɔcdu mä ji̱n ŋuɛt kɛ ji̱ ram mä del mä tɛkɛ mä guiyi ciɛ diri bä mathin. Bɛ lɛp bɛ la public bi la bi bä ruac thin. Bi bä thiec kɛ mä tɛk mä kuɛni. Biɛ bɛ lar ŋuɛn kä mä tɛkɛ mä guiyi. Mä kɛ wä kɛ gua̱dɛ biɛ bɛ lar. Kɛ kɛn ilar nɛ kɔn tɔ ti kɔn bä lar. Wakä puɔ̱ny kä jɔ yɛ Jubɛ lethɛ kä Jubɛ bɛcɛ. Jubɛ financially ci Jubɛ cɛ thi yio̱w. Jubɛ cɛ thi yio̱w financially muɔcä ŋä kɛ tham Jubɛ financially cɛ thi yio̱w in Jubɛ. Kä cɛ thil kuɔn mi cam kɛ thin. Jubɛ bɛcɛ bɛ ciandɛ mi ti kɛ gaat kɛ mi lät gaat kä Uganda bɛcɛ. Diɔk yɛn ɛ ɣöö ca UN puɔ̱nydɛ cɛ kula officially kä Uganda ɛn ɣöö kɛn bikɛ ɣɔw thil luɔk kä South Sudan ni cakɛ go̱o̱r kä Uganda. Rial rɔɔdu kɛ ɣöö mi ci duɔl a liŋni bi rial kä kärɛw. Ji̱ raan mi ci ni nɛnɛ wee kä ji̱ Uganda alɔŋ wee kä ji̱ refugees kä Uganda ci ji̱ Kenya ca ku face kɛn. Nɛnɛ wee kä refugees kä ji̱ Uganda. Mi ti kä Uganda. Nɛnɛ bi ɛ face. Ɛn ɣöö nɛnɛ thilɛ luɔk kä thilɛ nɛy ti ba ilɛ guic ɛ kɛn. Kä South Sudan cɛ thi yio̱w rɛw ti naŋkɛ. South Sudan cɛ thi yio̱w. Naŋkɛ gɔaa mi ti kä Uganda nɛnɛ mi ti kä Uganda kɛ kɛm ni kä Uganda naŋ rɛw ti. Ɛn ɣöö Uganda ni ca nuɔrɛ ca kɛ bi luaak kɛn. Uganda ca nuɔrɛ ca kɛ bi luaak kɛn nuɔrɛ kɔn te kɛm ni kɛ ɣöö ŋuanɛ kɛm ni nuɔrɛ kä Uganda. Tiɛɛr nɛ walɛ mɛ kä Jubɛ cɛ thi yio̱w rɛw ti ŋäcni kɛ. Mä te cieŋ mä la juri nɛ wän mä juɔr kɛ ji̱. A ram mä te kä Jubɛ ŋäcni jɛ Jubɛ cɛ thi yio̱w. Mä te i̱ gurun kä Jubɛ tɛkä Makal tɛkä Pangak tɛ nik ɔ cɛ thi yio̱w. Cuɔrɛ wuni cuɔrɛ kɛ bi pär bi lɔr ram mä dɔŋ lät kä munadhamat. Ci ɔ munadhamat te pany bikɛ wee mä bar kɛ rɔdiɛn cɛrɛ mi ci embassy ni ca kɛ ga kä South Sudan liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ji̱ South Sudan ti kuën yɛ ti. Embassy ni ca ga kä ɔ cɛ thi lar kä munadhamat. Yani mi la gui̱n ɛ ɣöö cɔwdu kɛ gua̱n ga̱a̱nku kɛ dämuɔɔr kɛ gat nyimuɔɔr mi la luäk ji̱ kɛ lar munadhamat. Munadhamat cikɛ thil barkɛ rɔ kä South Sudan. Munadhamat barkɛ rɔ kä South Sudan thi ɣɔɔ lat thi ɣɔɔ yio̱w ti wäkä kɛ thil kɛ fan ɛ munadhamat liŋɛ gɔaa thikɛ yio̱w. Cu bi da̱k ciëndu cu cɔwdu bi bɛl ɛ kɛ duŋ kä ka yio̱w ja̱ kä South Sudan. No ɣɔɔ cɛ thi yio̱w. Cu cɔwdu bi bɛl ɛ ka yio̱w ja̱ kä munadhamat kä wur cɛ yio̱w ja̱ kä wur dɔ̱ŋ tɛ ciekdiɛn mi go̱o̱rɛ bi ciëndu biɛtdä kɛ kui̱ kä wur nɛnɛ kɛ bi rɔ moc kɛ mac kɛlɛ kɛ den ni kä Uganda ni ti cäŋ mi guiy mi ci bi luäŋ kɛ yor piny. So mi thilɛ gua̱a̱ mi bi yio̱w kɛ ben thi̱n. So ji̱n ŋuan bi wä kɛm bi wä pur kɛ na kɛɛl kɛ bɛ mi bi lilɛ wä jɛ kɛ mɛ lɛ wä jɛ kɛ bia jiɛn bia mɔ guic raan mɔ bi raan wucɛ cɛ kɛ lu. Ɛ luɔi ni ji̱n jɔw nyuuri ji̱n ni kä mi go̱o̱ri bi la̱t rɔ moc wucu cɛ kɛ lu ma ji̱ ram mi ti kä Uganda. Moc wucu moc cɛ kɛ lu gɔaa. Kɛ ɣöö Uganda ni bä ca na go̱o̱rä kɛn. Ca lar a kuäär nan la kuäär nan la nyin luɔ nyin luɔ nath. Cɛ lar na nɛ ɣɔɔ bä thilɛ luɔ mɔyɛ ŋä kɛ tham. Thank you so much. Cɛ lar a ɣɔɔ thilɛ luɔ kä thi gua̱a̱ bi duɔr ben thi̱n. Cuŋni wucu dɔɔr kä cuŋni wucu gua̱a̱ guiy mɔ bi rɔ luäŋ kɛ rial kä thi̱n ɔ. Nɛnɛ run kɛnɛ muɔlɛ cɛ bi mam koŋ la lar yɛ mi kɛnɛ tuɔm mi bi na mam run kɛnɛ muɔlɛ kɛ bi na mam yɔn walɛ jɛ la lat dɛ mɛ ŋän cɛ la ba ko ba bɛ la nɛ nɛ ni ko wun nɛ ca wɛ nɛ tɛ kɛ mi lɛ tɛ mi bi tɛ mi ci rɔ lat mi ci rɔ lat ŋa̱c cɛ lat ciɛ nɛn kɛ cɛ liŋ. Lakin lat nɛ mi nan dɛ na mam. Min dee man ɛ gan derɛ kä mam kä dee guan ɛ gan derɛ kä mam. Mal mi gɔaa lɔŋ. Mi go̱o̱rä kä yɛ ɣöö ji̱n mi tɛkɛ ta̱a̱ mi tekɛ ji̱ kä Uganda mi tɔt mi tekɛ ji̱ ŋäthä nɛ walɛ mi anytime. Dee mamɛ Uganda nɛ kɛm nɛ ba gä. So dee mamɛ Uganda nɛ bia cieŋ kɛ cia nun thok mi yalɛ kɛm nɛ ba gä ko kɛm nɛ ba gä nɛ kɛ. Ɛn piny mi ca yor piny ko Uganda jiäkɛ piny jiäkɛ yio̱w kä piny nan jɔr kɛ UN. Mi bia ŋa̱c nɔ piny nan tiathin jɔr jɛ UN. Mi wi̱i̱ UN thi yio̱w ti kämɛ Uganda ti jurɔ ni piny bi Uganda bɛ wee bɛ yɛ joc. La kua̱r yonɛ ti kɔn la lar kɛ munadhama la luakä na ba go̱rä ba yɛ joc. So ba yɛ joc bia rɔ wi̱i̱ kä kɛmnä. Ɛn bia rɔ wi̱i̱ kä kɛmnä kä kui̱ gua̱a̱m bi wä thi̱n kä kui̱ min bi lar kä thilɛ ram bi yi luä. Go̱rä bi wi̱c cɛ käl nɛn te di panyɛn wä mi ca na jiɔ na wuɔc kɛ rɔɔdiɛn dir ŋu lɛl. Run kɛnɛ muɔlä bi bi wiɛɛn na kä social media cakɔ tuuc cakɔ duee Uganda nɛ cakɔ lo̱o̱ Kenya nɛ cakɔ lo̱o̱ ŋa̱nä kä duɔ̱ɔ̱r nɛn kɛ jɛ ben. Kä lät diaal tuɔɔk ɛn kä South Sudan. Lät diaal tuɔɔk ɛn kä South Sudan. Raan ŋäc jɛ wun ɛn ɛ duɔɔr mi cia ga̱a̱c ɛ raan la lo̱w nyuur nyuur kɛ ji̱ di̱t nyuur ɛ gɔaa. Ti diaal lät kɛ nɛn ja̱ŋ. Tuɔɔk ɛn kɛ ja̱ŋ. Ɛ raan ci bi kuɔn ɛ wun ɛn ɛ Uganda ŋot ɛ yɛ ta̱a̱dɛ mi wän ɛ bikɛ ŋot ma raan jur ti diaal nɛn tɔ kä East Africa kɛl maar kɛ ji̱ kɛ wä tɛmɛ camɛ kɛ ji̱. Jur ti diaal tɔ nɛn ɛ tɔ nhɔk kɛ yɛ tɔ dho̱rɛ kiɛ nhɔk kɛ yɛ kä Tanzania, nhɔk kɛ yɛ nikä, nhɔk kɛ yɛ nikä. Ɛ wä tɛmɛ cam kɛ kä yɛ. Cäŋ in bi mi cam kɛ kä yɛ bɛ thil. Bia guay kɛ for good. Cuɔrɛ bun latdä mɛ latdä jɛ la mɔŋ cɛ mɔŋ kä ci ruac ni ŋän car no. Ɛn jur tɔ nhɔk kɛ yɛ tɔ tɔ nhɔk kɛ yɛ ko̱ tɛmɛ cam kɛ nɛ nan jɛ kupɛ Uganda bitdɛ mɛ dan bitdɛ ko̱ tɛ yio̱w di jääk kä yio̱w ɛn tɛ yio̱w di jääk ni luak kɛ ni rɔ bi kä ni nhɔk na da̱k Sudan bä. Nhɔk ɛ da̱k South Sudan kɛn da̱k Sudan. Ɛ ɣöö rɔ bi ji̱ diaal bikɛ wä thi̱n bi na bɛ kul tɛ yio̱w ti jääk kä yio̱w ɛn ti kam kɛ jɛ ti nyuur ɛn naath. Cia ŋäcni kɛ yio̱w ti jiäk ti nyuur kɛ na kä bɛ tekɛ la̱a̱t ti bi lät kä yio̱w ɛn kä gaatkiɛn kä bɛ te ŋu bikɛ tekɛ manadhamat tin ti luak kɛ yɛ bikɛ tekɛ human ŋu bikɛ tekɛ ŋu bikɛ gaatkiɛn bikɛ lät bä. Kɛ ɣöö ŋueth ca rɔ bi ji̱th kɛm ca lɛp fɔ mäni buli̱thdiɛn bɛ lät thi̱n ɛ mäni gaatkiɛn bikɛ lät thi̱n. And that's why nhɔkɛ da̱k South Sudan. Ɛ ɣöö South Sudan jɛ däk nhɔkɛ jɛ Uganda kä nhɔkɛ jɛ Kenya. So ɛ raan ci kok ni wun nɛ guic yɛ dee pany ɛn da̱k South Sudan ɛmɛ ɛ thilɛ benefit kä Kenya ni kɛnɛ Uganda no. Tek cikɛ te la̱a̱t ti lät ti jiäk ɛ dollar ɛ kɛn cikɛ tekɛ nɛy ti jiäk ɛ yio̱w ɛ kɛn kä kɛn Uganda ni mänɛ Kenya ni. So gua̱a̱th nan ca ŋɔak ŋuɔ ɛ UN mi ca ŋɔak ŋuɔ ɛ UN thi̱n ba ka̱m kɛ ram ba kɔn tuuc ji̱n ko̱ ji̱ ram mi cam kɛ. Ram mi ba kɔn tuuc ba kɔn muec riɛk ko̱ mi wa rat ɔ juɔc kä manadhamat ram ba kɔn muec riɛk ɛ ji̱n. Ɛnɔnɔ ɛ kɛl mɛ bia guic. So kɔɔt run a bɛ kɔn nyuɔth ti nyin ŋuan run ɛ wä mi wa bi rɔ ba luk mi wa tuun luk. Run wi̱c an te guäth low mi wa tuun run ɛ kɔɔt. Banɛ mɛ te thin ɛ guic. Ŋän kualɛ lar yɛ lär yɛn kɔn tiak ɛ Uganda ɛn wä mi pia pith ji̱ Kenya bia nyɔk ɛ pith. Gɔaa ni ɣöö raan bi wi̱c bi ɛ cɛ kälu ɛŋu kä riɛk kä tuɔɔk cäŋ bɛ tuɔɔk kɛ nɛk yiër kä cäŋ bɛ tuɔɔk kɛ nɛk wi̱i̱ cäŋ bɛ tuɔɔk kɛ nɛk man. Mi wee kään thilɛ UN mɛ luäk yiëë gɔaa mɛ bi piny nan jur kä Uganda nɛ banɛ tekɛ la̱t. So kä yɛn ɛ kä duɔ̱ɔ̱r ɛ tuɔɔk bi raan bɛ rial kä ŋa̱c jɛ manɛ gani kɔn in ca cɔwkiɛn nä man ti kɔn in thi raan raandɛ nɛy ti kɔn te kä kɛm ti thi raan gua̱a̱m mi wee thi̱n wur mi di̱i̱t mi dɔ̱ŋ mi thilɛ gua̱a̱m wee thi̱n thi ram ŋäthɛ thilɛ gatdɛ mi te raar kä thilɛ nyaatdɛ mi te raar kä thilɛ gat gua̱dɛ mi te raar kä thilɛ waydɛ mi gat waydɛ mi te raar. Nɛy ti kɔn ci puɔt kä Thudan kui̱c raan gua̱a̱m bɛ wä thi̱n kui̱c raan min bɛ la̱t kui̱c raan ciaŋ cieŋ. Diaal tɔ ŋa̱cnɛ jɛ banɛ kɛ face. Banɛ kɛ face. Manɛ kɛm ni rol buc ni bä bikɛ tekɛ riɛk. So kɔn gɔaa ni ɣöö duɔɔr mi kär ni ben bi na diɛl a lär ɣöö jɛn ɛ kɛ mi a benä. So bi na ba rɔ prepare kä riɛk bi benä mi wɛ na wä jiɛ a ci la cär ji̱n kä ɣöö bi wiee bi wee cɛ wä ga̱a̱c cɛ thi duɔɔr a ci la cär ji̱n kä ɣöö nɛnɛ ci ŋɔa diaal jiɛ no la car ni solution mi wi̱i̱ rɔɔdu pal piny kä duɔɔr kär ni ben bi solution dɛ biɛ jiɛ bi hal bi taw biɛ jiɛ. Ɛ kɛl kä ti ŋuan ti bɛ kɛ ŋä raar. Mi ti gaat kä Uganda ti gaat kä Kenya. Jubɛ cɛ thi yio̱w kä munadhamat bikɛ thil kä kɔwaay ni jiɛc kɛ kä South Sudan ŋa̱cni jiɛc nɔnɔ kɛ tɔr kueŋni kɛ nhiam kɛ wac jiɛc yɛ. Mi la guɛy nɛ ni wun nɛ kɛ wac jiɛc ni bi kɔ luäk kɛ wac jiɛc yɛ wi̱c. Ni rin bo̱o̱r diaal jiɛc kɛ ba̱ny kɛ wec piny. Mi cia nɛn ci ni rin bo̱o̱r cikɛ jiɛɛn. Cɛrɛ kɛ mi ci nhial nɛn nhial mi ciɛ nɛn wunɛ. Mi la lɛl iŋu mi ci nhial nɛn wunɛ. Nhial mi ciɛ nɛn wunɛ bi ŋu lɛl mi duelu mi tɛ gua̱a̱ mi la lony biɛ rial kä wunɛ nɛ biɛ dil i̱ wianɛ mi la lony ɔ. Nhial mi ciɛ nɛn wunɛ nhial wunɛ. Ɛ wunɛ go̱rɛ dɛm nhial gua̱a̱ na la lony duelu mi la lony kɛ pi̱i̱ ko ciɛ ŋɛ nhial mɔ bɛ dɛm di. Ciɛ ŋɛ nhial mɔ bi pi̱ kɛ ŋuan. Ciɛ ŋɛ nhial bɛ te pi̱ tɔt. Ciɛ ŋɛ nhial mɔ bɛ la nhial mi di̱i̱t mɔ bi maar. Ciɛ ŋɛ nhial mɔ bɛ te ruɔth mi di̱i̱t bɛ te tuur mi di̱i̱t bi ben. Ciɛ ŋɛ nhial mɔ bɛ te kɛ jɔw mi tɔt ko ci wä dhɛr ciɛ ŋɛ. Gɔaa ni ɣöö bi duelu bi jɔl ŋäc ɣöö duel ɛmɛ bɛ di̱i̱t in walɛ kɛ ɣöö bi mi wi̱i̱ nhial wä dɛm bɛ ŋäc jiɛ ta̱a̱ duel mi pay di̱i̱t jiɛ ni kual a diɛt kɛn duel ɛ nuɔrɛ mëëdan. Ɛŋu nhial kɛ nhial ɛ dɛm. La ŋäc ɛ jɛ mi ca ŋa̱c season cɛ thia̱k ba duel ba kɛ diɛt. Ji̱n mi ci tha̱a̱ny mi ciɛ nɛn tha̱a̱ny kä duɔ̱ɔ̱r mi ciɛ nɛn nɛ riɛk jɛn ɛ benä mi ci tha̱a̱ny dɛ mi ciɛ nɛn. Gɔaa ni ɣöö bi rɔ rial kä kɛ ɣöö next step in bi ben. Dɔŋ cɛ bi gɔaa kɛ ji̱. Ci bi la ni ɣöö ɛ ma wä ma ben kɛ na diaal lɔ nhial mɔ bɛ dɛm kɛ na diaal ni diaal dɔ̱k ya diaal rial kä tekɛ duelkiɛn. Ci dee wä kuɔn ni ɣöö bi wä ca duel ran. So gɔaa ni wä bi rialikä ɛŋu dee nhial ɛmɔ ɛ kärɛ ni dɛm. Kërɛ jɛn bi rɔ rialikä. Kä mä go̱o̱ri piɛth bä la ŋi̱i̱c jɛ ɣöö nhial mä cɛ thia̱k bi kaat ɔ bi rialikä bi piɛth. Yan anything kä nuɔ̱ɔ̱r tiɛŋ walkä la wan kɛ ni jɛ nɛnɛ mi wee wä ben cɛ bä kɛ ŋäŋän kä rɔaadɛ bɛ cɛ bä kɛ na diaal la guic cɛr mä bɛ kɛ ji̱ ji̱n kä rɔaadu first. La kɔŋä guic nɛnɛ riɛk ɛmɛ dɔ̱ŋ riɛk ɛmɛ bä kɛ ji̱ ji̱n kä rɔaadu la kɔŋ guic ni rɔɔdu. Bi mi wä rialikä bi raam rialikä bi raam rialikä ba rialikä kɔn diaal. So mi wä du rialikä early kɔn diaal ba rialikä. Ɛmɛnɛ kɔn ji̱ raar bä dɔ̱ŋ luäk bɛ wä kuɛ̈a. Mi wä du rialikä wä du cäkälu wä rɛ cäkälu wä rɛ cäkälu dɔ̱ŋ luäk bɛ wä kuɛ̈a bä. Ko nɛy ti kɔn luäk ɛlɔ̱ŋ nɛy ti kɔn luäk ɛlɔ̱ŋ nɛy kɔn te raar kä Europe kä Australia ci dhɔl kɔn ci Kuoth kɛ nuɔ̱ŋ kä Europe. Lar kä tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kä lar Kuoth tɛ̈th lɔaac kɛ ɣöö can te group mi te kä Europe group mi gɔaa te pa̱ny lurä tetda kɔn nɛy ti kɔn te nɛy kä Canada kɛnɛ US kɛ Australia te pa̱ny group mi dan ci pay wec ci guɛc cierɛ group mi jieen te pa̱ny cɛ la group mi gɔaa mi ti gat nyi muɔɔr kɛ gat dämuɔɔr mɛ ci lɛ wä Europe te pa̱ny bɛ ji̱ cieŋ la moc kɛ yio̱w dhieec bɛ mi tɔt bɛ lɛ woc kä ji̱. So kä ŋa̱cnɛ jɛ bɛ jɛ jal, ŋa̱cnɛ jɛ jiɛk ɛ jal, ŋa̱cnɛ jɛ wunɛ nɛ jal kɛ yiër cɛ gɔaa, ŋa̱cnɛ jɛ kä cɛ gɔaa gat nyiet, cɛ gɔaa kä gat, cɛ gɔaa kä wunä, cɛ gɔaa kä ŋa̱nä ci na diaal. But ɛ car bi ga̱a̱c kä kɛ dhɔl mëëdan te di pa̱ny cɛ lɛ la mɛ gɔaa mëëdan la kueth kɛn ŋa̱c kɛn wä dɔŋ ɛn nɛ dhɔl ɛ ci yɔŋ ni kɛn wa go̱r ɛ ŋɔaa dɔɔr te pa̱ny cɛ la car bi ga̱a̱c mɛn ɛ nyier. Cɛ lɛ te mi tɔt mɛ luɔ̱ŋɛ yɛn mi dee lar yɛ mi ti kä Europe. Mi ti kɛ muɔɔr kɛ nyi muɔɔr kä Ethiopia kɛ kä Uganda kɛ kä nikä. La go̱r ni wun ni tɛk ti buɔ̱m buɔ̱m la kɔn la ni kɛ cieŋ ti kɔn la kɔŋ lɛr kä ji̱ cieŋ first. La go̱r jɛ ci bi go̱r ni wä bi ɣööth ni kɛ Jubɛ kä ci bi go̱r ni wä bi ɣööth ni kɛ nikä bi guic ni gua̱a̱m gua̱a̱m mi bikɛ ɣööth thi̱n mi ŋäc ci wä ŋuɛ̈ni mɛ cieŋ cikɛ te thi̱n kɛ gua̱a̱m mi bäär. Bi ŋuɔ luäŋi rial kɛ luäŋi jɛ kɛ jɛ kä kɛ safe. So cɛ wä ban naŋ ni kɛ Jubɛ. Cɛ wä ban naŋ ni kɛ Uganda kɛ ban naŋ ni kɛ nikä ŋän gua̱a̱ la ŋa̱cɛ mi la guɛyɛ rol bucnä. Gua̱a̱ la guɛyɛ ŋän mi la ŋa̱cɛ tekɛ gua̱a̱ kä tɔt la guɛyɛ jɛ rol bucnä. Cäŋɛ nɛ bä rol bucnä mi an a bä lar ko̱ti ni kɔn thi̱n dee lar ɛn bä dɔr nan. Mɛ canɛ carɛ jɛ nɛ wal kɔn nɛ ti kɔn in te ti kɔn in te kä South Sudan mɛ ni te raar wun nɛ nɛ go̱r ni gua̱a̱ mɛ safe kɛ gɔaa kɛ gaat. Dini jɛ nɛ bä dɔr rol bucnä jɛ ni ŋun mɔ safe kä kɔn. Ɛ jɛn nan ŋut ɛ jaŋ cɛ jɛ control. Cu buɔt ɔ diaal kɔn kɛn diaal kuet ɛ thin jaŋ jɛn wä kɛ jɛ numli. Ku bɛ kul te dup ji̱ la guiy duɔp inan dee kuän ben kɛ jɛ kä di wä city te diɛn kä di kɔk ɛ duɔr kä di luny jɔw. Nɔnɔ karɛ jɛ guiy mi dan kɔn nuɔrä ɛn wä mi canɛ da̱k. Ɛ city mi ŋa̱t diɛn nɔ dee guan ŋa̱t diɛn dee gɔaa kɔn nɔ jaŋ mi cɛ guiy wä South Sudan bɛ da̱k jaŋ buɔɔr cuɛ wä numli. Cuɛ numli yɛ kɔ fa cuɛ jɛ lar cuɛ lät thin raar wä ni mɛ ni kä lät kä kä numli kɛ wä nɛnɛ bi kul te buɔdɔr mi gɔaa. Kɔn nuɔrä kanɛ guic ni buɔdɔr buc ni mɛmɛ ɛ jɛ ɛn dee kɔn luäk kanɛ jɛ guic. Canɛ guic ni wä ni bi ɣöth ni kɔn Uganda. Kɛ bi ɣöth ni kɔn Kinyɛ. Kɛ bi ɣöth ni kɔn nikä kɛ bi ɣöth ni kɔn Thudan. Canɛ gua̱a̱ naan in dee thiek kɔn min mɔ sef min dula wanɛ kɔɔth thin dee ni luny jɔw. Canɛ jɛ kuic. Canɛ kuic. Lakin go̱o̱n ɔ banɛ wi̱c an nyɔm mɔ cɛ kɛ lo̱c, especially yɛn ji̱ Bentiu kɛ ji̱ Pangak. Ɛn Uganda cɛ jɛn bi gɔaa ni jɛn kɛ yɛ ko̱ ji̱ Bentiu ti ŋuan kɛnɛ ji̱ Pangak kɛnɛ kä Uganda kɛnɛ Kenya. Cɛ jɛn Kenya kɛnɛ Uganda an ti bi gɔaa kɔn. Bi gɔaa ni rul bunyni bar ban rul ni rul bunyni mɛ ko̱ cɛ rul bunyni mɛ tanɛ kɛ mɛ guɛy nɛ ni jɛ thi̱n. Tanɛ kɛ mɛ kap nɛ ni jɛ thi̱n. Ɛn rul buny tanɛ mɛ kap nɛ ni jɛ thi̱n. Tanɛ kɛ buɔdɔr den jal den bɛ rɛy kä den wä raar kä buɔdɔr ɛ kɔn. Ɛn nɛ kɔn nuɔrä kɛ ji̱ käny cäŋ tɛkɛ mɛ guiyi ɛn buɔdɔr. Ɛn buɔdɔr ɛ jɛ nan tɛ kɔn min tanɛ thi̱n. So go̱o̱r banɛ wi̱c an cɛ kɛ luat this time kɔn nuɔrä diaal ɛ wä nɛnɛ ɛn gua̱a̱ nan mani yɛn ji̱ Bentiu ma ji̱ Pangak ma Lɔw ma kɛn ji̱ käny gua̱a̱ nan guɛy nɛ min bi gɔaa kɔn at this time ma ruac jɛ yɛmɛ. Lär ni yɛ mi gɔaa mi cä yɛ gɔla gopɛ la lɔŋ. Lär ni yɛ mi gɔaa mi jɛ wä lɔcdun. Ɛn gua̱a̱ mi gɔaa kɔn ɛ buɔrɔ cäŋ nɛ nath ɛ diɛn ɛ bä täth kɛ cäŋ nɛ rɛ ji̱ kɛ ran diɛn ɛ wä täth thi̱n kɔn ji̱ Pangak kɛ ji̱ Bentiu kɛ Lɔw diɛn ɛ wä täth thi̱n rɛ ji̱ kɛ inan kɛ wä di kɛ wä jɛn buɔdɔr. Diɛn ɛ wä täth thi̱n ci bum ni wä banɔ täth ni rɛy bunyni. Cäŋ nɛ ɛn buɔdɔr an nan mi cia ben yɛn ji̱ Bentiu kä ci ji̱ Pangak ben kä ci na wä nikä bɛ thil wä bi na wä Uganda bi na wä Kinyɛ. Mi cia dɛ bä täth ni ɛn buɔdɔr an nan. Canɛ bɛ täth ni jɛ, canɛ bɛ ga̱a̱rɛ yɛn ja̱ŋ, canɛ jɛ gɔ̱a̱rɛ yɛn ja̱ŋ, canɛ derɛ ŋa̱c yɛn wä bɛ jɛ ciɛ mëë ca ji̱ kuc bɛ wä ga̱a̱ kä numili ja̱ŋ, ca numili a täth kɛn kɛ wä bi Uganda thia̱k kɛ, bi kula wä mi̱th mi wä tëë ni bar bar Uganda. Ɛn raa la guiy ni buɔdɔr gua̱a̱ nan in bi rɔ bia liŋ yɛn gua̱ndɛ. Ci la guiy ni buɔdɔr bia rɔ lo̱c yɛn gua̱ndɛ. Kɔn ci riŋ ni kɔn Uganda kuec ni jɛn Kinyɛ puɔ̱ny, kuec ni jɛn Uganda puɔ̱ny ni jɛn gua̱n tɛ̈ran ni kɔn. Ci riŋ ni kɔn Uganda. Especially kɔn gua̱n wä diaal ci riŋ kɔn Uganda kɛnɛ Kinyɛ. Ɛn cieŋ ti kɔn in ca wä täth kä Uganda kɛnɛ Kinyɛ wä rɔ ji̱n ram mi ta̱th ni kɛ mi da̱r rol buny ni. Ɛn täth pa̱nydiɛn gɔw. But cɛ bi bɛl bä kɛ wä riɛk mi cɛ tuɔɔ La bar na rɔɔdiɛn jiɛcdɛ gua̱a̱m bi riŋ thi̱n. Ca bi bɛl bɛ yɛn ji̱ Pangak kɛnɛ ji̱ Bentiu. Ɛ ŋu ci di̱t ni ɣöö cia riŋ kä Uganda kɛnɛ Kenya mɔ ko̱ la gui̱i̱ni gua̱a̱nan in dɔ̱ŋ dee gɔaa kɛ gaat. So lakin mi guɛy yɛ ŋän dee gɔaa kɛ gaat, ɛ focus kɛ te pa̱ny bɛ te kä ɣöö yɛn ɛn gua̱a̱ safe kä yɛ ɛ rol buny ɛ border. Kɔ yɛ rol buny ɛ border ɛ duundan. Ciɛ border mɔ mɔ duŋ jäŋä, kä ciɛ border mɔ mɔ duŋ tɛ̈t, kä ciɛ border mɔ mɔ duŋ jalap. Ɛ border raan kɛ buny kɛ kɛ bär ɛn bär kɛ nɛɛkɔn banɛ ruac kɛ kɛ banɛ gaak kɛ banɛ nyieny kɛ banɛ ŋu lɛl. Ɛ border nan gɔaa kɛ kɔn ko̱ ŋuanä kɔn thi̱n. Ko̱ gua̱nan ŋuanä yɛn thi̱n yɛn gua̱nan la guɛc ni jɛ. A cäŋ bɛ jiee bikɛ nyieny kɔn ba kɔn ba gua waŋ kɛn gua bany na nyɔɔr yalikä. Mi wanɛ wä thi̱n, mi wanɛ wä thi̱n, wan läthi̱n ji̱ Bentiu bikɛ läthi̱n bikɛ tekɛ area diɛn ji̱ Pangak te area diɛn te Lɔw kɛ area diɛn border nan kɛɛliw. Banɛ jɛ täth from border min thieekä kɔn kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔalɛ China from border an kɛ China. Wä mänä border an kɛ Murle. Mi wanɛ jɛ täth border mɛ kɛɛliw wä mänɛ nɛnɛ wanɛ jɛ täth border mɛ kɛɛliw canɛ läthi̱n canɛ jɛ täth. Derɛ gɔaa kɛ kɔn. Bɛ dhɛl wä bilɛ wänä kɔn Uganda nɛ Kenya ni wan tääth thi̱n wan tääth kä Kenya, Kenya mi thi kɔn border kɛ jɛ kɔn Nuäärä, banɛ wä tääth kä Uganda mi thi kɔn border kɛ jɛ. Ɛ kɛn ti kɔn ba kɔn moc kɛ riɛk. Ku la gɔaa nɔ na la gɔaa nɔ bia mi thuɔk bia jɛ lar kään ni ben. Lar ni yɛ mi thuɔk kɛ kään ni ben. Kɔn luɔ̱c ni wi̱can mɛn kɔn i̱ tekɛ America ma ji̱ thua luɔ̱c ni wi̱can kä ɣöö border an banɛ jɛ tääth, border an kɛ Bony banɛ tääth thi̱n. Banɛ läthi̱n. Lat ni kä ɣöö border an nan banɛ läthi̱n. Ɛn jɔk ma kalä mi kɛɛliw mi kɔn ni jɔk ma kalä mi kɛɛliw ni kɔn ɛ ji̱ känyɛ ni kɛɛliw ɛ dhɔr ɛ mun ki̱i̱r ni kɛɛliw. Banɛ läthi̱n ɛn border kui̱ mɛ. Ɛ banɛ kul te duɔ̱ɔ̱p mi la wä kɔn ɛ ŋɔa rol buny ni banɛ kul ɛ ben. Banɛ te duɔ̱ɔ̱p mi car mɛ wee ji̱ ni kɛ ni rɛy buny ni bi rɔ ko̱o̱dur mi kɔw i̱ banɛ te kɛ business kɛ Bony bi Bony bɛ kɔn moc kɛ ŋɔa ciɛ ta̱a̱n te kɔ ciɛ ta̱a̱n te kɛ dirɛ kɛ Uganda ni kɛnɛ Bor. Banɛ kuɔ täth in gua̱a̱na banɛ tekɛ thi̱n ti kɔ wanɛ mi ta̱th rɛ jɛ kä wanɛ kɛ ko̱r thi̱n bä bɛ kɔn bɛ bo̱o̱th thi̱n bɛ ŋuɔr bä bi tha̱a̱n a kään ko̱r ila bo̱k ɛ kɔn kä border lo̱k ni ba rɔ yath piny. Mi la nɛn wa bo̱o̱n ɛ Nasir jɛ lar yɛ gɔɔy ni kɔn kui̱ yɛn ɛ mëë bo̱k ɛ nɛ Nasir kä wa bo̱o̱n ɛ ji̱ kɔw ni kä wa bo̱o̱n ɛ rɛy border ɛ ɣöödi ɛ ɣöö banɛ thi gua̱a̱, banɛ thi gua̱a̱ mɛ banɛ täth dier nyuuth thi̱n kä border lo̱k ja̱ŋɛ. Ɛn ɣöö banɛ nyuur kä border a banɛ nyuur bɛ tëë gua̱a̱ banɛ nyuur thi̱n bi gat kɔth bi gɔw ti gɔw. Banɛ ko̱r kulɛ tëër jɛ. Ŋäcɛ jɛ ɣöö nɛnɛ mi wa te puc ji̱ ta̱a̱ ti na kɛ yi tɛŋ mëëdan nyuur naath kä jalap. Yieth na kɛ jɛ kɛ ɣöö gua̱a̱ ga̱a̱n inan nyuur naath thi̱n kɛ gua̱a̱ mi dee te thi̱n a märta. Gua̱a̱ nan bi gat kulɛ pi̱i̱th thi̱n ba na kulɛ da̱a̱m mi murta. So ca go̱r ɛ ja̱ŋ. Ɛ jɛ ral a wee bo̱n rɛy Nasir, wee bo̱n rɛy ji̱ käny, bɛ bo̱, bɛ bo̱, bɛ bo̱. Bɛ na nyɔk ɛ juɔc thi̱n kɛ ɣöö lo̱k ɣöö dee na tekɛ gua̱a̱ mi dee la̱t mi dee tääth mi border mi dee na nyuur thi̱n cɛ ɛ go̱r. Kuɛ ŋäc jɛ Nuäär luäŋ ɛ rɔɔdɛ. Ŋäc jɛ Nuäär luäŋ ɛ rɔɔdɛ. But kärɛ ben wi̱i̱ Nuäär ti ŋuan. Ɛn ɣöö nɛnɛ jɛ nɛ gua̱a̱ nan in dee kɛ luäk. Ɛn ɛn jɛn border buny ni mi nan thi gua̱a̱diɛn mi dee kɛ luäk. Kärɛ mɛr bɛ cɛ bä wi̱i̱diɛn. Ŋä la bɛ wi̱i̱dɛ kä car yɛ ŋa̱c cɛ kɔ lat mëëdan bä. Ɛn ɣöö gua̱a̱ bi kɔ luäk rɛy buny ni ci kɔn bi luäk Uganda kɛnɛ Kenya. Ŋa̱c jɛ kɛm ni thuɔɔk puc wanɛ la jiɔn a wanɛ kɛm ni aŋar kɛ kɛm ni. But mä go̱o̱ri ɣöö nɛnɛ ji̱ ram mä thi ji̱ raan. Kä thil ji̱ gua̱a̱ bi wä thi̱n. Kä thil ɛmɛ ŋäthi. Car wi̱c kä ɣöö border in bi tëk thi̱n ɛ gɔaa derɛ border buny ni ko̱ derɛ ŋot. Ɛ rɛy Nasir ɛ ŋot kɛn yal ruac ji̱ thuŋ Nuɔrɛ kɛ ma ji̱ ran Pangak. Ci bum ni ɣöö Uganda tɛ gɔ̱a̱r mi gɔaa kɛ Kenya no. Ɛn gɔ̱a̱r kueŋni ɛ piny ba jɛ. Lakin kɔn kueŋni safety du piny. Raan ci kɔn kueŋni gɔ̱a̱r bä gaat kä gɔ̱a̱r bikɛ te yio̱w te pay mɛ ci ɣɔw kulɛ thi yio̱w. Ti bi juur ɛ duel ni duel te gaat thi̱n kä Kenya. Ci ɣɔw thi yio̱w ti bi juur duel te gaat thi̱n kä Kampala bi kul naŋ ni gaat. Kuɔn Jubɛ thi yio̱w ci jiɛn ɛmɔ dee dhamat ci na jiɛn thi̱n bikɛ naŋ ni gaat. Ku wakä tuk ɛn cäŋ kɛ Uganda bɛ thi gua̱a̱th bikɛ naŋ thi̱n. Kä duŋ tuɔk ɛn kä duŋ jiɛc ni kɛ duŋ tɛn ni kɛn kä buɔt tɛn buɔt thi̱n kɛ dɔ̱ŋ dee nhial liip dee kɛ piɛth. Mi tɛn kɛn kä border buny ni mi na la border ji̱ käny inan dee kɛ piɛth. Tɛn pa̱ny mɛ ci ku naŋ Uganda mɛ kɛnɛ Kenya mɛ. Ɛ run kɛnɛ muɔlɛ bi ku thi yio̱w ti jur ni piny ba ku lo̱p piny inan ba ku tuuth thi̱n bia wä nikä. Nɛnɛ ca miscalculate ɛn ɛ ti ŋuan nyɔa jɛ calculate gɔaa nɛ cä lar yɛ mɛ. Kä nyɔa wujun kɛ car thi̱n ɛ gɔaa. Rɛm di nuɔ̱t ikɔ la kueth kɔn nɛ ɛŋu bɛ gak kɔn nɛ. Kɛ jaŋ ni nyi ŋuan bä ruac thi̱n kä diɛl alɔŋ kä mi cɔal ni TikTok alɔŋ kɔn ni nyi ŋuan ŋuan ti ŋuan ca liŋ ɛ kɛn. La wa naŋ politically wuni ganɛ kɛ jaŋ wallahi wuni yes tɛkɛ political. Naŋ ɛ gua̱th da̱rɛw. Lakin ko̱r di̱t ɛ kä wuni nɛ jaŋ puɔ̱nydɛ cɛ go̱r wä nuɔ̱t dɛ te guam nyuur ɛ thi̱n. Wä nuɔ̱t dɛ rɛ gɔaa dɛ rɛ gɔaa dɛ rɛ dɛ te jɛr in dɛ pieth dɛ kɛ gɔaa riŋ wulɛl ca go̱r ɛ jaŋ. A competition yes ŋa̱cnɛ jɛ lakin jaŋ cɛ kɔn jaŋ go̱r ni bɛ kɔn damage kɔn wärä. So ji̱ ram nan kui̱ jɛ Ɛ ɣöö ko̱ran ɛ ko̱ran kɛ ja̱ŋ. Biɛ naŋ ɛ ko̱ran kɛ kumɛ ba i̱ mɛt kɛ ɣöö mi ca lɛ ɣöö ca wi̱cu ca la ca wi̱cu ca gɛr ɛ ɣöö gua̱n tɛ̈r ɣöö kuɛ wi̱cu lɛ riet dɔɔr. Ɛ jɛ la luäŋ ni ji̱. Ku gua̱n tɛ̈r mi cɛ nhiamdu cɛ riɛr, nhiamdu cɛ riɛr thɔ̱ŋ wëë dɔɔr cɛ jɔku, cɛ i̱ wɛl. Cɛ i̱ kuth a riɛr, cɛ i̱ kuth a jakä guiy ni dɔɔr. Cɛ kuth riɛr jɔku ma derɛ ji̱ ŋa̱n dä. Kuäŋɛ bɛ i̱ yiɛth jɔw ciɛ bi nɛn. Lakin gua̱n tɛ̈r mi guɛy rɔ̱dun nɛ, ɛ guɛy rɔ̱ yɛn ɛ waŋ guɛy rɔ̱ nɛ yɛn ɛ jɛ nɛɛni jɛ. Cɛ la nhɔk ko̱ biɛ ŋi̱i̱n lɛrɛ, kä biɛ ŋa̱c wä gua̱n tɛ̈r jɛn ɛ mi a lɛrɛ nɛ. Jɛn ɛn kɔn cɛ wujun cɛ riɛ dɔɔr. Min bia ŋa̱c cɛ gɔaa bɛ yɛn na ja̱ŋ kä bɛ ŋa̱r ŋa̱r. Kuɔ yɛn cia jɛ liŋ ko̱r ɛmɛ, ɛ kamdan kɛ ja̱ŋ. Bia wä ko̱r ɛmɛ, ɛ ba jiɔ ŋu but dɛŋ ɛ kamdan kɛ ja̱ŋ ɔ, dɛŋ cia dee wä kɛ jɛ, kɛ ciɛ kamdan kɛ ja̱ŋ. Nyin kɔn kumɛ ŋa. Kumɛ nyiny kɛ kɔn ɛ kä ŋu mi ca lär kä kumɛ dee kumɛ nyiny kɔn ɛ. Ɛŋu mi ca lär kä kumɛ? Ɛŋu mi ca lär kä kumɛ dee kumɛ nyiny kɔn kä kumɛ ŋa? Ɛ kumɛ puɔ̱nydɛ kɛ South Sudan ɛ gath Sudan ya diɛn dol. Ɛ kä gath Sudan nyiny kɛ diaal no. Nyiny nɛ kɛ ji̱ Kuɔ̱c Jubɛ no. Nyiny nɛ kɛ ji̱ Waw no. Nyiny nɛ kɛ Juri ɔkiɛn kɛ no. Nyiny nɛ kɛ ram mɛ thiek kɛ kɔn mɛ mac kɔn kɛ lär kɔn jiɛk jɛ ni nyiny kɛ kɔn. So cua la buɔt nɛ kumɛ, ɛ kumɛ nɛ nyieny kɛ kɔn ɛ kumɛ nɔ nyieny nɛ kɔn kɛ ja̱ŋ. Cɛ rɔ kulɛ kueŋ rɛy kumɛ kɛ ɣöö tɛth nhiam kɛ kumɛ ca lar Gatdɛŋ ɛ gɔaa. Gatdɛŋ cɛ explain kä kɛ gɔaa. Mi kiri video Gatdɛŋ, mi kiri ɛ guic. Please, go̱rɛ ɣöö bi video Gatdɛŋ bi wä biɛ wä liŋ. Gatdɛŋ kä Bul. Mi kin yɛ liŋ video dɛ. Go̱rɛ ɣöö biɛ wä liŋ ɛ gɔaa. Ŋän diɛ ŋa̱r bat ɛ ɣöö time dɛ bɛ wɛ kɛ kuɛ̈ɛ̈. Ɛn video Gatdɛŋ. Bi time dɛ bɛ wä kuɛ alɔŋ dee ŋa̱r. Ɛ video mi cɛ nhɔ alɔŋ mi ci Gatdɛŋ cɛ ruac thi̱n. Ɛ video mi cɛ nhɔ alɔŋ ɛ ŋän dɛŋ kɛnɛ video gua̱n di̱t nani ci ruac kä Kobɛ. Gua̱n di̱t nani ci ruac kä Kobɛ. Cɛ video nä kiɛn cɛ kɛ nhɔ alɔŋ. Lap Gatdɛŋ video dɛ mi cɛ ruac thi̱n. I think cɛ save somewhere. Ta̱a̱ go̱rä dɛ video Gatdɛŋ nani cɛ ruac thi̱n rɛy Bulä. Go̱rɛ ɣöö biɛ go̱r biɛ wä guic. Biɛ jiɛ Gatdɛŋ cɛ thuɔ̱k cɛ lar ja̱a̱ŋ. Ɛn ɣöö ko̱r raan kɛ ja̱ŋ. Kä ram mi yaakɔ nɛ ja̱ŋ. Cɛ lar ɛn ja̱ŋ cɛ kɛ jiɔ yɛn yaakɔ. Cɛ lar kɛ Gatdɛŋ ɣöö yɛn ja̱a̱ŋ yaakɔ kä yaakɔ kɛ ɣöö te Kiir kuäärä ciakɔ yaakɔ wumni lakin ba yɛ puɔt. Cɛ lar kɛ direct. Ruac Gatdɛŋ inan mi ci but ɛ guic jɛ kä Bul mi ci but biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö wur cɛ ŋa̱c la wun nuɔrä. Bɛ play run kɛ wa guaw jɛ, a muɔlɛ bɛ play in video bia jɛ guic. Ruac nan cɛ kuɛn a Gatdɛŋ a jɛ ruac in thuɔk. Ruac nan cɛ kuɛn a Gatdɛŋ a jɛ ruac in thuɔk ila kuɛn kɛ wut. Cɛ kuɛn kɛ ɣöö duundan a kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ very clear cɛ kuɛn kɛ ja̱a̱ŋ ya kuɛn a thok ja̱a̱ŋ na liŋ kɛn. Kɛn rɔal ɛn ja̱a̱ŋ thi̱n ɛ ko̱ ca kɛ la thuɔk ɛ Gatdɛŋ. Kä yɛn mi ku ruac ni Gatdɛŋ ɛnɔ kä yɛn ji̱ Bentiu. Mi ku ruac ni Gatdɛŋ ɛnɔ wä nɛnɛ kamdan kɛ ja̱ŋ. Kä ji̱n ja̱ŋ kɛ wä nɛnɛ ji̱n ya̱a̱ ŋä kɛ wä tiak kuäärä. Derɛ bia ŋu kulɛ nyɔk liɛp thi̱n mi bia nyɔk guɛy thi̱n te ram mi ben mi ci ruac ni gua̱n kuɔth ɛnɔ kä cɛ la̱r naath ɛnɔ mi bi kulɛ nyɔk liɛp tɛkɛ mi bi nyɔk kɛ liɛŋ kä dɛn tɔaŋ nyin dɛn tɔaŋ ti kɔn kɛ ka̱a̱cnä. Ɛn Gatdɛŋ bä nyin kɛ kɛ ka̱a̱cnä. Gua̱n di̱t nan in ci ruac rɛy lɔkä. Ɛ wur mi di̱i̱t latdɛ jɛ wä nɛnɛ kamdan kɛ ja̱ŋ wanɛ gueth wanɛ thi̱n kɛ ja̱ŋ ɛn ɛ dɛn tɔaŋ bä. So bä kɛ play mi wa gua̱a̱ wä jɛ kɛ jɛn Thursday bä lɔŋ kä dirɛ kä Facebook bä kɛ play. Kä dirɛ kä mi cɔal kä TikTok kä bä kɛ play kä Facebook. Kui̱ ɣöö mi kä wä lɔcdu ni kɛ ram mi gak kɛ kɔn. Mi kä lɔcdu gak ni kɔn kɛ ja̱ŋ cɛ wä lɔcdu. Kä lɔcdu ram bi kɔn damage ja̱ŋ mi cɛ wä lɔcdu. Bɛ ŋɔaŋ bɛ wä lɔ bi Kuoth ɛ kueŋ lɔcdu kä cierɛ mɛ ci Gatdɛŋ lat ɔ. Bɛ ŋɔaŋ bi Kuoth ɛ ni lɔcdu bi ŋa̱c ni wä mɛy kɛl dan ɛ mɛy kɛl dan kɛ ja̱ŋ. Thi kɔn mɛy kɛl ɛ kɛ kumɛ South Sudan. Kumɛ South Sudan thilɛ mɛ gak kɔn ni kɛ jɛ. Mɛy kɛl ɛ dan kɛ ja̱ŋ. Gak ni kɔn kɛ ja̱ŋ ram mɛ ni kɔn kɛ 2013 ɛ ja̱ŋ. Ram mi la bok kɔn la jut tɛ yarä wodhir na la bok kɔn ɛ wodhir ɛ wur jäŋä. Ɛn chief of defense dan ɛ bä kɔn bɛ bo ɛ wur jäŋä cäŋ ca kɛ lɛ wä no̱ŋ ɛn cam jiɛ nuɔrä kɛ nɛ ti kɔn go̱r kɛ miɛth kɛ gaat nuɔr ti kɔn ci nen. Cäŋ ca kɛ wä no̱ŋ ciöör kɔn bia wɛ nyi dee muɔrä kun bia ŋa̱c ɣöö no̱ŋ kɛ ni raan kɛ ɣöö ja thok ɛ moc kɛ duɔɔr cɛ dɛk kɛ buɔth kɔn a dial cikɛ lɔ jiɛn cɛ riäŋ. Tɛ wun ti riäŋ lɔ jiɛn kɛnɛ mäni kɔn riäŋ lɔ jiɛn kɛ go̱o̱l tɛ ram ci lɔ jɛ riäŋ. Mä riäŋ dee jiɛ jɛ riäŋ kä ci lɔ jɛ dee riäŋ. Guiyɛ ni wä jɛ ni jɛ can ram mɛ can jɛ kuën jiɛ kɔ la liŋ tɔk nuɔ tɔk kɛ can ni. Ram mɛ can cɛ la riäŋ. Kɛ can la guiyɛ la kɔk car ni can ni cɛ kɔn te thin dɔŋ cɛ dee riäŋ. Cäŋ cɛ ben kä America ma wänɛ mɛ cɛ riäŋ in can. Can wec can car can nan ca car naŋ ɛ can. Ɛ ram mɛ cɛ la riɛŋ. Cäŋ ciɛ kueŋ rɛy lieth la guic cär mi cɛ lieth. La guic cär mi bɛ rath thi̱n run ɛ ɣöö lieth mɛ cɛ ku ben thi̱n dee rial kä gɔaa dit a kui̱cɛ. La ŋäc ni ɣöö nɛnɛ tɛth thi̱n ɛ dɔ̱ŋ bi car rɔɔdɛ nyɔk ɛ ben. Ba ram mi kɛ car ram mi riäŋ wi̱cɛ cäŋ nak jɛ buɔth. La ŋäc jɛ nɛnɛ run bɛ lɛn ni thil bɛ lɛn ni tekɛ duɔ̱ɔ̱r nɛnɛ ɛ time ni jɛn. Cɛ rɛ ta̱a̱n te wäär mi guic wäär. Biɛ guic wäär cɛ tɔ̱ŋ cäŋ cɛ dee mät cäŋ cɛ dee mät käny. Run bɛ buaany cäŋ bi nen. Kä di̱t guic kɛ cäŋ dee ri ŋa̱c ni ɣöö cäŋ dee cɛ leeth ɛlɔ̱ŋ dɔ̱ŋ cɛ dee kɔc kä run bɛ kɔc. Ɛ ram mi nan te car mi nan ŋäc lɔc ɛŋɔa wen in ti a gɛr kɛ ni rɔ̱diɛn. Ɛn ɣöö walɛ mɛ bi thi duɔ̱ɔ̱r kä run bi te duɔ̱ɔ̱r. Ɛ walɛ ba inä buɔth kä run bi riaŋ. Ɛ ram mi nan cär ɛ gɔaa. Cu ram mi nan ci cär ɛ gɔaa mi la bum mi la te guäth kɛl mi la jieny in kɛ diaal. Ɛ ram mi la guic ni jɛ lɔc ɛ kɛl iwɛ can. Ram mi la nä na. La guic jɛ kuäär mi cɛ jiɛ cär ɛmɛ jɛ na kär kä jɛ mi wee jiɛk mi cär ɛmɛ cɛ bi tek. Kɛ nɛy kɔ la nak kɛ kuäär. Nɛy la nak kɛ kuäär muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thäm. Nɛy la nak kɛ kuäär ram mi guic kuäär la bi woo ɛmɛ cɛ ben kä jɛ dɔ̱ŋ cɛ bi nyɔk ɛ jiäk. So ɛ ram mɔ la näk na kɛ guic rɔ cär ɛmɛ jɛn the last thing kä jɛ. Bɛ na kun nan rɔ̱dan nan rɔ̱dan nyienynɛ kɛ kuäärä jɛ ni gaŋ ɛnɛ kuäärä kä ja̱ŋ jok jɛ ja̱ŋ ni ti ŋa lo̱k dɛn tɔaŋ lo̱k ni ji̱ lo̱k ni ji̱ wur in cɔal i̱ jɔk lo̱k ni ji̱ ŋa muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thäm. Bɛ kulɛ kun ni wun ɛ gaŋ ɛnɛ kuäärä kä näk ni na lɔrä. Ɛ kuäär cɛ mɛ gaŋ kɛ kɛ tit. Kuäär gaŋ rɔɔdɛ kä rɔadɛ. Kuäär gaŋ rɔɔdɛ kä rɔadɛ. Ɛ cu rɔ la mɛ di dɔŋ ɛ kuäär ɛmɛ ɛ ŋɛn ɛ kuäär ɛmɛ mɛ yɛ te thi̱n ɛn jɛ nan jaŋ kä buk lɛ buɔ̱m nɔ ci bum kɛ jɛ ɛn kuäär mɔ ɛŋɛ kɛ thäm. Bia ku ŋäc kɔn tɔ̱ can lo̱c ni kiɛn cikɛ dee mɛ riaŋ cäŋ ci raan ben mɛr kɛ mɛ cɛ dee mɛ riaŋ. Ba ram mi riäŋ lɔcɛ cäŋ wa thilɛ duɔ̱ɔ̱r kä America la guic rɔ bɛ te duɔ̱ɔ̱run wɛɛ kä Australia guic rɔ cɛ rɛ mɛ yo̱o̱ ŋäc kɛ ɣöö cɛ kɛ kɔny jiɛ yo̱o̱ bɛ kɛ lɛ ni nyɔk jiɛ more than that cäŋ cɛ thil duɔ̱ɔ̱r a ci dhuruf dee kɛ ŋuan. A ci nyin kɛ diaal ci rek a ci kɛ ŋuan kä Australia, ci rek a ci kɛ ŋuan kä Canada, ci rek a ci kɛ ŋuan kä America mɛ la ŋäc jɛ bɛ duɔ̱ɔ̱r nyɔk jiɛ run a ram mɔ a ram mi riäŋ lɔcɛ. A ram ma riäŋ ma riäŋ lɔcɛ. Lɔcɛ mɛ riäŋ. Biɛ jiɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r kä bɛ te du kä rum bä te duɔ̱ɔ̱r bɛ ram ɛ dan. Bi ram mi nan in pɛth ni jɛ ni kɛ ɣöö bä duɔ̱ɔ̱r ŋal jiɛ ŋän kɛ ɣöö thil duɔ̱ɔ̱r bɛ ŋal li̱w kä ram a kä ni li̱w. Nɛ ni di kɔ la ŋal raan tekɛ juey mi di̱i̱t mi biɛ käp ɛ biɛ tɔay ɛ ɣöö kärɛ car ni ɣöö nɛnɛ ɛ bɛ thuɔ̱k. Car ni mɛ ku ben ɛ kɛ lath cɛ la nyɛn a kärɛ. Bɛ ku disappoint bi car kɛ ku jiɛ. Bɛ ŋa̱c nɔ ci nyin kɛ diaal ikɛ jiɛ bä rɔ pär kɛ lia̱a̱ kärɛ gua̱a̱ naan in derɛ wä thi̱n kärɛ ni cop. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ji̱n car ni riek in naan ti thi̱n in tädi mɛ. Ci car ni riek ɣöö nɛnɛ bä bɛ raar thi̱n bä mi gɔaa jiɛ. Ci car ni ɣöö nɛnɛ bɛ rɔɔdɛ gɛr. Bi cui̱ kä Libya bi ŋa̱cni ɣöö Libya mi te thi̱n ɛ kɛ la tëë ruc ɛ jiö thil ji̱ raan kä thil ji̱ raan raar thil ram mi lo̱c ji̱ thil ram bi muc kɛ duɔ̱ɔ̱r bi li̱w kä Libya lɔɔr kɛ ɣöö car ni ɣöö thilɛ gua̱a̱m thilɛ mɛ bi nyɔk jiök lakin run bɛ ba bi duɔ̱ɔ̱r jiɛ. Ɛ run bɛ ba bi duɔ̱ɔ̱r jiɛ bi cui̱ kä Egypt bi ŋa̱cni ɣöö cɛ ku te kä Egypt ɛn te mɛ yɛ ku te kä Egypt ɛ ci kuakä diaal jiɛ kä Misir ɛn thiee raan raar kä thiee raan guäth ɛmɛnɛ kä Egypt dee ba ku lɛl dee kɛn kä ba ku kä bɛ ŋɔam ba yɛ wä käp ni wi̱c car bi wä raar ba yɛ wä käp ba yɛ wä yieen kɛ lath ba inä. Lakin mi car ni ɣöö ŋänä ɛn ɛ riɛk bä bɛ raar thi̱n. Ɛ riɛk ɛmɛ ɛ riɛk bat kɛ ŋa̱thdä kɛ Kuoth bä bɛ raar thi̱n ŋa̱thdä kɛ rɔɔdɛ kɔ ŋäth rɔɔdu kɛ riɛk ɛmɛ bi bä raar thi̱n lap ji̱n bi Kuoth ji̱ kulɛ luäk. Kuoth cɛ ji̱ jiök ŋän bi luäk kɛ ɣöö luäk rɔɔdu. Kuoth cɛ ji̱ jiök bi luäk kɛ ɣöö luäk rɔɔdu. Kɛn mɛ bi ŋa̱c bi kui̱ rɛy tëëk kä dun nɔ Kuoth luäk ji̱ kɛ ɣöö luäk rɔɔdu. Kuoth cɛ i̱ bi luäk kɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n nɛnɛ ci rɔ luäŋ kɛ luäk bɛ i̱ kul bä luäk jɛn Kuoth bɛ i̱ bɛ kap ni piny bɛ i̱ kui̱ nhial mɛn rɔɔdu. Mɛ bum lɔcu. Mɛ bum lɔcu bi mi gɔaa biɛ jɛ. Kä ma ji̱n nyuan lɔaac. Ci bum ni buɔ̱th ci bum ni puɔ̱ny. Bum ni nyith bum ni ca̱rä ku mä ti kɛ mä bum ca̱rä ku ji̱n wur mi gɔaa kɛ ji̱n cieŋ mi gɔaa. Mä bum ca̱rä ku kɛ ji̱n nyam mi gɔaa mä bum ca̱rä ku bi mi gɔaa biɛ jɛ. But mä ji̱n nyuan lɔaac kä cäŋ bum puɔ̱nydu ci mi gɔaa ciɛ la jɛ. Mä ji̱n nyuan lɔaac a jɛ kuën a yiëë gɔaa nyɔŋ ɛ liɛŋ a gɔaa. Mä ji̱n nyuan lɔaac kuɔn ɣöö nɛnɛ ca bi luäŋ a ji̱n ci lɔc i̱ nyuɔ̱ɔ̱n. Nɛnɛ ca bi luäŋ a nuäärä nɛnɛ ca bi luäŋ a naa nɛnɛ ci bi gɔaa bɛ na naŋ thi̱n nɛn thim bä luäŋ thi̱n. Mä wi̱i̱ nyuɔ̱ɔ̱n lɔaac. Kɛnɛ ca ɣɔn nɛ wal nɛnɛ cɛ na nyan ca ɣɔn ka luäŋ mä wi̱i̱ nyuɔ̱ɔ̱n lɔaac. Nyin ku diaal carɛ bi lor bikɛ jiɛ muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛ tham. Ɛ bi nyin ku jiɛ kɛn diaal kɛ ɣöö ci nyuɔ̱ɔ̱n lɔɔc. Lakin mi bum mi lɔɔc. Cäŋ puɔ̱nydu cäŋ wa ci wɛm puɔ̱nydu. Ŋuɔ̱ɔ̱dɛ. Puɔ̱nydu bɛ bä raar. Di nuɔ̱ɔ̱n ɛ walɛ mɛ kɛ lɛr kä Egypt. Di nuɔ̱ɔ̱n kɛ lɛr kä Europe. Di nuɔ̱n kɛ la̱r kä Australia. Di nuɔ̱n kɛ la̱r kä America. Di nuɔ̱n kɛ la̱r kä Libya. Di nuɔ̱n kɛ la̱r kä Uganda. Di nuɔ̱n kɛ la̱r ro̱l bunyna. Lakin run puɔ̱ny bɛ luny jɔw. Mi ci luny jɔw ɛ car. Wi̱cu mi cɛ jiee cär nyɔ luny jɔw. Dual mi cɛ i̱ käm mi ci ŋi̱thu cɛ jiee cär nyɔ luny jɔw. Lakin puɔ̱ny mi cɛ nuɔ̱ɔ̱n la nyɔ rɔ ben jɔw. Puɔ̱ny mi cɛ nuɔ̱ɔ̱n mi ci rɔɔd wä jiee kuän mi gɔaa ci mi̱th ɛ gɔaa puɔ̱ny la nyɔ rɔ luny jɔw. Lakin car cɛ ŋi̱th cɛ luny jɔw. Ŋi̱th mi cɛ jiee mara wat. Ko human being ɛ ŋi̱th. Jɛ lar yɛn ɛ walɛ mɛ human being ɛ ŋi̱th ɛ car. Mi car ku ciek ɛ jiee cir ɛ nyɔk ɛ la jiek ɛ mɛ puɔ̱nydu. Carä ku mi cikɛ jiɛ mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Carä ku mi cikɛ jiɛ la jiäkɛ mɛ puɔ̱nydu. Nyɔa jiɛ liɛŋ la dämɛ carä ku mi cikɛ jiɛ la jiäkɛ mɛ puɔ̱nydu. Nyi̱thdu mi cɛ jiɛ la wä jiɛ mɛ puɔ̱nydu. Kuɛ yɛŋɛ nɛ wä bi pua̱ ciɛ la cari. Cäŋɛ nɛ wä bi mɛ gɔaa lɛl ciɛ la cari. Nyi̱thdu mi cɛ jiɛ cɛ riɛɛr ciɛ luäk kɛ control. Ɛmɛnɛ ji̱n ci puɔ̱nydu bi luäk kɛ control. Bi yi dual. Ɛ yi dual la wɛ dual ma puɔ̱nydu lɔcdu mi cɛ dual la wɛ dual ma puɔ̱nydu. La dual ɛ jɛ ma puɔ̱nydu lɔcdu mi cɛ dual. La dual ɛ jɛ ma puɔ̱nydu. Mark my word, lɔcdu mi cɛ dual la dual ɛ jɛ ma puɔ̱nydu. Kä lɔcdu mi cɛ buɔ̱m la bumä ma puɔ̱nydu. Carɛ mɛ kä lɔcɛ kɛn cieŋ kä raan. Ci raan cieŋ kɛ puɔ̱ny ta̱a̱ puɔ̱ny mi di̱i̱t ɛ dhok ɛ lɔŋɔ kä ŋän ta̱a̱ nɛ kä puɔ̱nydɛ cɛ bä raar cɛ nyɛn cɛ jɛn. Carɛ mɛ puɔ̱nydɛ. Ɛ jɛn ja̱a̱c kä ɣöö bi mi gɔaa biɛ lɛr. Kä jɛn ja̱a̱c kä mi gɔaa kä ɣöö bi wä guäth mi gɔaa kä jɛn bi mi gɔaa biɛ jɛ. Car kɛnɛ buɔ̱m lɔaac. Car kɛnɛ buɔ̱m lɔaac kuɔ̱m mi yiëë car bi wä yaa ma bɛ luäŋ kä mɛ lua̱ŋ kɛ jɛ Nath Dɛn Tɔaŋ ni mɔ kä mɛ lua̱ŋ kɛ jɛ Lam mɛ kä mɛ lua̱ŋ kɛ jɛ Rebecca mɛ kä mɛ lua̱ŋ kɛ jɛ Angelina mɛ kä mɛ lua̱ŋ kɛ jɛ Magɔɔk kä mɛ lua̱ŋ kɛ jɛ Gatdɛɛdɛ kä mɛ lua̱ŋ kɛ jɛ Gatjaŋ kä mɛ lua̱ŋ kɛ jɛ Matayɛ kä mɛ lua̱ŋ kɛ jɛ Buayɛ kä mɛ lua̱ŋ kɛ jɛ Cäŋkuɔthɛ kä mɛ lua̱ŋ kɛ jɛ Cuɔlɛ. Kä mɛ lua̱ŋ kɛ jɛ caru mi ciɛ la ni nɛ bɛ luäŋ. Kä mɛ lua̱ŋ jɛ Nyagɔaakɛ. Kä mɛ lua̱ŋ jɛ Nyantiɛnɛ. Kä mɛ lua̱ŋ jɛ Nyabuayɛ. Kä mɛ lua̱ŋ kɛ jɛ Nyakööt. Kä mɛ lua̱ŋ kɛ jɛ Nyaluaak. Kä mɛ lua̱ŋ kɛ jɛ caru mi ciɛ la kä mɛ lua̱ŋ kɛ jɛ Nyaŋu mɛ ŋäc dee luäŋ ɛ biɛ luäŋ. Caru mi yiëë kuäŋ kä mɛ lua̱ŋ kɛ jɛ ŋa̱t diɛn män ŋän bɛ bɛ luäŋ biɛ luäŋ. Lakin caru mi cɛ tekä ɣöö ji̱n nɛ guiy rɔɔdu ɣöö ji̱n ci thil luɔt. Amäni ji̱n bi thil, mäni puɔ̱nydu bɛ thil luɔt. From today, ŋa̱cni riet ti kɔn ta̱nɛ thi̱n bikɛ luäŋ nɛ kɔn nuɔrä, cikɛ bi luäŋ ja̱ŋ kä cikɛ bi luäŋ kawai. Riet ti kɔn canɛ pɛn thi̱n kɛ ja̱ŋ bikɛ luäŋ nɛ kɔn nuɔrä, cikɛ bi luäŋ kawai, kä cikɛ bi luäŋ ja̱ŋ, kä cikɛ bi luäŋ tɛr, kä cikɛ bi luäŋ kuec juɔp, cikɛ bi luäŋ ɣöö ci wä guec, bikɛ luäŋ ji̱n. Bikɛ luäŋ ji̱n ka nuɔrä. Bikɛ luäŋ ji̱n nya nuɔ̱ɔ̱rä. Ri nuɔ̱ɔ̱rä cakɛ dee mɛ wä lä nɛ ja̱a̱ŋ. Ri nuɔ̱ɔ̱rä cakɛ dee mɛ wä lä nɛ ɛ juur. Ri nuɔ̱ɔ̱rä cakɛ dee mɛ lä nɛ liŋlith. Ri nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ la nɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Kä bikɛ fix nɛ nuɔ̱ɔ̱rä, kä bikɛ la nɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Kɔn nuɔ̱ɔ̱rä tekɛ ŋuɔ̱tkiɛn, kä tekɛ lärkiɛn, kä tekɛ ciaŋdiɛn. Lär kɔn bikɛ luäŋ nɛ kɔn. Kä lär kɔn bikɛ la nɛ kɔn. Kä nyin kɔn bikɛ la nɛ kɔn. Kä ri kɔn bikɛ luäŋ nɛ kɔn. Kueŋ rɔɔdu kä ɣöö ti kä Uganda ji̱n riɛk nuɔ̱ɔ̱rä biɛ thu. Kueŋ rɔɔdu ti Kenya riɛk nuɔ̱ɔ̱rä biɛ thu. Kueŋ rɔɔdu ti rul buny riɛk nuɔ̱ɔ̱rä biɛ thu. Cu rɔ kueŋ rɔ riɛk nuɔ̱ɔ̱rä ba thu kɛ naath kä America mɛ. Ɛ ba thu garä Australia. Ɛ ba thu ji̱ Europe. Ɛ ba thu riɛk mɛ kiri yɛ lar biɛ thu ji̱n ɛ gua̱a̱ ti thi̱n ɛ ciɛ dee mɛ luäŋ kɛ ɣöö biɛ thu. Riɛk jäŋ ɛmɛ ka̱rɛ jɛ lar kɔn nuɔ̱ɔ̱rä bɛ thuɔ̱k. Cɛ bi thuɔ̱k puɔ̱nydan. Biɛ lar kɔn ɣöö riɛk bɛ thuɔ̱k. Mɔ ɛŋɛ kɛ thɔm, mɔ cɛ ŋä kɛ thɔm. Riɛk biɛ lar kɔn bɛ thuɔ̱k. Ciɛ bi lar kɛn gaat nɛn ti ɣɔ̱kiɛn biɛ lar kɔn ɣöö riɛk bɛ thuɔ̱k. Riɛkdan biɛ lar kɔn nuɔ̱ɔ̱rä bɛ thuɔ̱k. Ciɛ bi lar ja̱ŋ, kä ciɛ bi lar tɛt, kä ciɛ bi lar kawai, kä ciɛ bi lar ŋa, biɛ lar kɔn riɛkdan bɛ thuɔ̱k. Biɛ lar kɔn riɛk mɛ ti na thi̱n kɛ ja̱ŋ, biɛ thun a kɔn.